Sauad tatini mita no kasaysiyat rengreng kumusa. Saysiyat imamabasar hini ray us-usuan. Paspeng hini kusan ray us-usuan ka kusan hini ka kahoy. Himbetel ki ayam hini am i iya. Isa kusan tatini no kasaysiyat mak kumita ila hini ray us-usuan hini kusan sinulan no ka kahoy himbetel ki ayam. Isa hayta no mpakaydah ka kusan hini kak i iya ka kinraman. Isa nakara ni so himbetel pahilaan mak kaidah sitibel ma umuai suiti hini kusan ka bibiya. Nakara so am umuat ka kaspengan hini rai tinato. Saisiat no ka kapol isa totoan haida ka kusan hini inak bintuan hini kusan am paadaw hini kusan ka kawas. Isa nakini so kaidahila ka kawas hini sinulan no ka sinurater ma am kaidahila. Kin iyahan no ka saisiat ma am kaidah uyeh. Isa hini talata kita hini kusan ka pinaksakla ni ukay. 奶奶，你看我拔的最大。好，一人再拔一可以丢颗就好了。掉了吗？我的手很痛。这个 Kinasatangan no ka saysiyat rarawayan haoray kilapa. Ako'y pinamua ka araway isa sigoon usan rarawayan. Nabaan, anak kahoy imbetel sem alila. Kitaan hahil imahas adan. Maako'y hindi kusan inuka kitai ka imbetel. Sa uwad hinira kiniyahan no ka saysiyat mahada imasubal ka huwaw. 那随便一个杂草，这个不要。它有胡须，它是须根。而且它有胡须。走，这个是车前草哈，那个我们过去我们陕西哈，就是经济的来源很少啊，而且刚好是外面的人有来收购，把整株都拔起来。哦，它长得很深哦。好，我们会整株的拿起来哈，把它清干净、洗干净，而且拿来晒干。晒干呢就会卖给收购的人。 Ray asang rengreng kitaan kakahoy himbetel isama kusan no kasaysiat kakak iiya kusan himbetel 车前草kayda muay hini kusan kabibiya isa ray kin iyahan mak kuy anuun hini ahahila ray asang kakurkuring mak taniniaom ang hembel ka himbetel isa alibihin ray tauan ang 好，我们来 bahiin. 做毽子。好，第一门走，我们去做毽子。我们会把它生鲜的也好，晒干的也好哈，我们会把它煮开，把它煮开，哦，拿来煮，哦，当茶水来喝啊。甚至如果说我们自己中暑，也会把它拔起来，煮一个碗公，再加一点点的糖，喝起来啊，那个喝下去以后，大概半天的时间，啊，这个肚子痛就消失了。嘿，啊，这个是。也是我们老祖先流传下来已经很久的这种的那个方式，所以在山上，在很紧急的时候，啊，交通不方便的时候，就用这个东西。 Minay na hini am tumalak ka kasnaw hi mamakaleh yo tumulturok ka kurkuring paskaydah ka tatako. Kinsiya ki kurkuring am tumaktako. Si dahila lobih ray tauan rumao hini imakaydah sa taken ka kashaw. Kusan kin iiyah ray kinasasangan kuda kin kaydah. Si dahila hini kusan am rumao ka kasnaw tani mamakaleh am dumakuminma hini ka kapol. Siya si kusa kapol kusan sapang imasemel hini ray Taiwan kamamahas ka biya. Reng-reng kitaan hini rai inukik ibabaw ka gogol imahin rai hahila. Kusan hini buai nuka kapol bangi isa kakaidaan nuka saisiat madi ka buai si putimo. Kusan nuka saisiat ka kawadan tinato makaidah lasia nuka kapol am umuwas ka humem am paadaw ka kawas。像这个嘎嘎的就尽量不要用，不好，还拉盖印，还拉死定。像这个哈，它那个帮案的也是不好拉死定的，因为嘛蛮大吼，比较好破。这种的嘎破，如果真正的要用，是要拿一粗的，也粗的哈，鲁马斯的时候就很比较好拉死定。 Kapol hadisin isa paparangan, mamakalih kumusang, suam umuat ka tinato, kapol isa hida hahila kinmahan paparangan, ukikusa kaidah sital awan, isa su ampastaay, maknuka kapol am hemer hini ka sibuk。 阿公在做什么？哦，这个，等一下哈，paparangan哈，就拿来烤干哈。啊，要做那个可以做火把，啊，可以做火把，好，那我们来那个给它烤干哈，我们来去给它弄干，坐旁边一点，不要太靠近了。就这个要烤一段很长的时间哦，你要才会干。你帮忙烤，要翻哦，你看阿公怎么翻，你也是跟着怎么翻。 Mamakalih mak kumusang. Kusan sisiraho kamaalap, kakaidaan no kakapol si paparang si saho kahapoy, isa madiin ka bah tutuun, hamaden ka iyo isa si paskaidah no ka papana, isa si alap。通常都是乌马勒最多，啊，因为 papana 以前打听力，我想应该没有那么经常会 papana 吧，啊，这个改会就差不多干了哈，差不多干了这个前面一节哦，那我们来给它点着哈，你看，如果烤得很干，它就可以当做一个火把，非常好的。哈布也是蛮大的，是这样子有白哈有哈布，啊，还那个别是，啊，去外面呢就是。你买来来来，打一下，哦，他就是意思就是哎，阿拉维拉，搞瓦斯，伊迪拉乌拉，伊迪拉姆。 Isa kusan rai am umuat ka tinato, isa am paadaw ka kawas, rai kin iyahan maksi, pahiyo, kaidah kilkaen, mas kaidahan ka iyo。 Kusan nyimbetel, uki kusa ka almo unanaw, pahilaan yo kaidah sibaw, kakarahil, isama nukasay siya kusan tatini. Kumita ka himbetel, isa kusan imamabasad, kusan ka kinraman, hini kusan kakak iiya. Ni ukay kilanlon, tinalidah ka pinaksukla.